Halo teman-teman semua, kali ini saya akan unboxing papan konektor charger untuk HP Redmi 5A ya. Nih HP-nya, sini Dedek, HP-nya. Yang mana pada Ini HP-nya. Pengisian HP Redmi 5A ini kurang optimal ya, kadang-kadang error pengisiannya. Makanya saya coba beliin papan konektor ya teman-teman, papan konektor charger Redmi 5A ya. Oke, kita unboxing terlebih dahulu ya, seperti apa barangnya. Oke, tonton terus ya videonya Sampai selesai. yang rapi dong. Kecil barangnya ya teman-teman nih. Bagus packingannya itu. Packingannya lumayan bagus. Bubble wrapnya tebel. Nah, ini barangnya cuma segini ya. Awas ya ini barangnya kecil banget ya teman-teman. Nanti saya coba pasang ini di HP Redmi 5A ya. Ini HP-nya. Gimana masangnya di bagian mana sih? Nanti saya bongkar, saya pasang ininya ya. Kita coba terlebih dahulu apakah papan konektor yang baru ini berfungsi dengan baik. Oke, untuk unboxingnya kita sudah selesai, nanti tinggal tunggu pemasangan dan hasilnya ya teman-teman semua. Oke, terima kasih yang sudah menonton unboxing ini. Jangan lupa untuk subscribe dan like ini ya guys. komennya juga ya teman-teman. Dan kalian Sampai juga jumpa di video-video selanjutnya ya. Follow